Alhamdulillah, bak malam nyoe geutanyoe ka talantik organisasi HUDA kecamatan. Hal nyang paleng peunteng taneuk sampaikan bahwa lantik-meulantik nyan hal biasa. Tapi berfungsi setelah dilantik, nyoe hal nyang luar biasa. Tateukeudi hana jalan, nyan biasa. Na gob-gob. Tateukeudi berfungsi, bermanfaat keu umat, nyan hal nyang luar biasa nyang sangat diharapkan. Karena sesuatu yang hana berfungsi itu namanya sampah. Kayèe leupah lagak bak meuruboe, tapi meunyoe ka teutiek inan hana fungsi, nyan geukheun brôk. Maka organisasi brôk na leupah jai. Dimulai hana fungsi seluruh jajaran nyang na lam organisasi. Hai mutafai keu organisasi. Tantangan nyang paleng membebani jiwa lôn tuan di dalam perjalanan organisasi termasuk HUDA, sehingga ureuëng nyoe geumupakat-pakat. Nyoe kiban cara HUDA ukeue nyoe di Aceh beuberjalan. Mupakat tapiléh ayah seuup. Cuma karena gurée-gurée para sepuh, termasuk lôn calon lôn tuan u dalam, dengan tujuan HUDA ke depan itu benar-benar hadir bermanfaat untuk umat. Nyan tantangan paleng rayeuk. Bak peugét format barô untuk mangat jalan. Keuneulheueh buet lôn, karena ka nyan amanah ka geupiléh ramé-ramé idéh. Na beuban moral. Kiban cara beu-udeb. Cuman teuh lôn pike-pike han beuban cit. Sabab kon ata udeb tapeumaté, ata maté peuudeb. Meunyoe bie até, maté ju geuroi nyan. Lagée moto maté hana udeb sigoe, awai kon maté. Man meunyoe udeb rhot keu maté, nyan nyang susah. Teuma hinan nyang tak susah lom. Teutapi na tantangan kiban cara beu-udeb. Maka bak lôn peuudeb nyoe teurasa lom. Persis lagée tugaih. Yue peuhu kayée bulut. Meujungkat-jungkat teuh tayue. Han hu-hu. Lheueh meuasap-asap siat na lom. Watée teungoh lantik macam reuncana, seumangat. Ya, nyan lantik watée malam. Ban geubeudôh, watée uroe kiban seumangat bak klam nunggu. Hana lôn tuho lé. Lalu, ka hana meuho lé seumangat. Di malam baru geupeudong ka maté seumangat. Pulom dua malam, meunyoe ka trok 3 minggu, nyan ka lagée éh leupie. Maka nyang leupie-leupie nyan tugaih yue peuseuuem. Maka teurasa hék. Tapi, begitulah sunnatullah. Allah mantong watée geukirém Nabi Muhammad yue peudeb agama. Makhluk nyang paleng afdal, Nabi pangulée sigala rasul, dalam geupeudeb agama nyoe butuh proses. Nabi nyang sangat sempurna, han cit meurôn-rôn ureuëng nyang tamong agama ju. Nyang lawan lé phon nyang paleng ramé. Macam komentar-komentar. Meunyoe geutanyoe beuet seumangat cit rot keu maté, seumangat. Karena tateupeue sunnatullah dalam menciptakan sesuatu sebesar apapun dia butuh proses. Allah kon hanjeuet geupeugét ureuëng beurayeuk ju langsong. Bék hék payah teungku-teungku. Tapi han geupeugét, hamil dulu, bayi dulu, lheueh nyan jeuet keu aneuëk miet ilée. Ha, jeuet keu si sabi ilée. Lheueh nyan bayeue-bayeue. Karena meunyoe geupeugét rayeuk ju langsong, nyan chaos keadaan. Berba salah, langsong rayeuk, ban lahé rayeuk, meumeusé ju. Nyan pasti teutahe-tahe, hana teusoe-soe ikeu nyan. Ureuëng untuk geupeuturi nyan mak nyan yah iji bacut-bacut. Man langsong teudong aju meunan kan, rayeuk ju meumeusé ju. Nyoe peue kai lom. Ha, nyan soe ikeu. Hana taturi nyan teuh mak, teuh yah, teuh macut, teuh mawa, hana taturi. Maka butuh proses. Tetapi na bayi idiot. Na ureuëng ka idiot ladôm. Aneuëk miet laén ka rayeuk, ka meukawen, iji mantong manyai. Nyan tanda jih hana sehat, meupeunyakét. Meunan cit organisasi manyai sabe-sabe. Ya, awak laén ka meukawen, ka na aneuëk, iji mantong manyai. Nyan tanda hana sehat. Ma uroe nyoe nyang lahé malam nyoe, aléh idiot, aléh bayi sehat. Man taeun treuk. Taeun treuk. Sabab geutanyoe nyoe, watée tapompa seumangat, ada duek teuga tapompa, meunyoe ban nyan bocor, teutap leumiek ilong. Jangankan bocor gata, bocor halôh leumiek. Pulom kan bocor, ruhu. Dudoe dia tatanyong, "Soe ketua udai matang kulit?" "Anu tu Soleh. Ketua lôn." "Droeneuh kiban?" "Ilôn pih na roh silang kawan. Peue jabatan, bidang peue, hana tinggai lôn lé." Droe hana tinggai, droe. Nyan susah teuh. Meunyoe hana geuturi gob, mangat bacut, nyoe droe hana geuturi droe. Daya soe nan droe, hana geuturi. Nan droe hana geuturi lé. Tuwoe. Tuwoe nyan mungken hana soe meuhôi-meuhôi. Sehingga droe-droe geutuwoe keunan droe, sabab hana soe meuhôi. Maka tugaih nyoe ketua Aceh Utara, neumeuhôi-meuhôi nyan, droeneuh muda. Oh, ya, ya, ya. Nyan neumeuhôi. Ketua kecamatan geumeuhôi-meuhôi, si anggota geumeuhah na geutusoe nan droe. Ha. Sabab nyang ka-ka tanyoe lheueh lantik, preh lantik sigoe teuk. Akhé jih bertaburan organisasi yang menjadi sampah. Untuk apa hadir? HUDA memang organisasi ulama dayah. Persoalan basis jih adalah dayah. Dayah, meunyoe lagée nyang kana, adak hana HUDA pih, jalan keudroe. Sabab ureuëng pimpin dayah, ho-ho nyang geujak lam ulée, udeb dayah droe. Boh na HUDA, boh hana, nyan teutap geupeu-udeb. Na nyang udeb, na nyang han. Cuma keupeue organisasi HUDA? Pertama, tanyoe uroe nyoe tateupeue bahwa Umat Islam uroe nyoe krisis keukompakan. Krisis kompak nyan menjadi masalah. Ho-ho nyang tatanyong mandum sadar geuh. Kiban lé tanyoe nyoe nyang keu tanyoe hana kompak. Soe nyang hana kompak? Ureueng laén. Nyang keu kompak. Droeneuh, ilôn meunan cit. Meurasa keudeh han item kompak watèe gobnyan pakat gob han item geumeungeuluh hana kompak. Watèe gob pakat gobnyan han geutem cit. Teurasa hana kompak di saat keupeuntengan tanyoe han diikot lé gob. Tapi di saat keupeuntengan gob hana taikot lé tanyoe, nyan hana deuh. Sabab manusia jih nyang deuh cit gob salah tadi. Yang salah tetap orang lain. Meunyoe tapeusalah droe geuh, nyan geumeuglang gatéh geubela diri. Hana salah keu ilôn. Maka uroe nyoe, pesan pertama, ayo HUDA menjadi sebuah organisasi pertama ilée. Bagaimana mencari sebuah formula cara melakukan harmonisasi antar sesama, bék saling menentang. Haba geutanyoe, narit geutanyoe, sikap tanyoe membangun harmonisasi. Itulah yang dimaksud dengan ulfah yang berhasil neubangun lé Rasulullah di kalangan para sahabat, antara Muhajirin dengan Muhajirin, antara Ansar dengan Ansar, dan antara Muhajirin dan Ansar. Harmonis. Harmonis pencerminan dari sukses membangun akhlak dan kepribadian. Konflik adalah pencerminan dari gagal iman dan akhlak di dalam hati. Saboh rumoh tangga, tetoe keureu'a-keureu'o sabe-sabe. Nyan pasti meunyoe tapareksa akhlak hana beureh. Boh hana beureh mandua atau hana beureh saboh. Adoe wadon han kompak, pencerminan dari hana sukses membangun iman dan akhlak. Sabab akhlak nyan meunyoe rot konsep teori asai jeuet tabaca kitab, cit ka muphom surah. Tapi hanya sebatas di kepala. Watée beuet bab dengki, mantap surah. Mantap. Al-hasadu ya'kulul hasanah kama ta'kulun narul hatabah, sira teungeut asie aba. Teuh seumeubeuet. Lheueh seumeubeuet, langsong kiban cara balée gob beumaté udeb. Dayah jih han pat. Dengki na hareuem teungku, ipajoh amalan teuh lagée ipajoh kayée tho lé apui. Dayah teungku jih kiban, han pat, pane han pat teungku nyan. Akhir jih, hinoe seurang keudeh, hideh seurang keunoe. Mandua lam lueng. Ureuëng jih rot lam lueng geutran lé ureuëng nyoe, ureuëng nyoe rot lam lueng geutran lé ureuëng jih. Luweue ureuëng nyoe teusuet geutran lé ureuëng jih, luweue ureuëng jih teusuet geutran lé ureuëng nyoe, mandua teulon. Nyoe nyang menjadi masalah. Apalagi uroe nyoe tanyoe udeb di saboh zameun nama jih zameun demokrasi. Zaman dengan kebebasan. Tiep 5 thon sigoe, meukeusebelasan ureuëng Islam. Karena laén peureuté, laén pilehan, meupaké meusalop-salop. Keuneuk-keuneuk gét ka trok lam 5 thon, ka geupeupaké lom. Ha, bak kapaya, kapaya, peufék keunoe, peufék keunoe. Hinan deuh umat Islam gagal akhlak. Nabi ka geupeugah, "Ikhtilafu ummati rahmatun." Berbeda umatku itu rahmat. Kenapa berbeda umatku rahmat? Karena umatku berakhlak. Perbedaan nyoe adalah saling, bukan, saling membantu, saling memperkuat. Hanjeuet saban teuh mandum. Ci meukawen agam ngon agam na neuh. Ilong hampai. Tameukawen ngon ureuëng inong hampai. Hana saban. Geumita gobnyan pasangan beusaban. Han geutueng inong. Ureuëng inong pih mita pasangan beusaban sabe-sabe inong. Nyan mandua tan aneuk. Cuman si watée gabung nyang berbeda, inan lahir nyang ketiga. Ban harmoni. Maka nyan ilée phon, huda hadir bukan untuk melemahkan yang lain, tetapi untuk menyempurnakan yang lain yang kurang dan yang lain menyempurnakan huda. Orientasi bukan memperkuat diri untuk mengalahkan yang lain. Perkuat diri untuk bermanfaat pada yang lain. Khairun nas anfa'uhum linnas. Maka berorganisasi nyan tempat tahzib akhlak, tempat mujahadah akhlak, dan tempat riyadhah akhlak. Han seb ngon konsep lam kitab. Singkirkan sifat-sifat muhlikat yang ada dalam hati dan uji di saat kita berorganisasi. Sabab meunyoe hana akhlak, nyang ibeudôh kon ata tareuncana. Sidroe ureuëng ka keuneuk meukeuluwarga, reuncana keuneuk jak meukat. Keupeue nak meukat teungku, lôn mita nafakah. Keupeue nafakah? Nyoe lôn ka wajéb bi nafakah. Lôn jak mita rezeki nyang haleue. Kok gét niet lôn. Mangat na pahala lôn bi nafakah keu keuluwarga. Gét niet. Ban geumulai meukat, langsong ilée ka dengki ngon tokoe geunyering. Ka susah geukeulangut gob, ka susah geukaya gob, ka teujadi peusaingan ngon keudengkian, hana taniet ijih ata nyan. Hana tareuncana, tapi ibeudôh keudroe. Pakon? Hana siap. Keupeue neujak beuet teungku? Lôn jak mita iéleumé, lôn neuk prang jahé. Keupeue neubeuet? Hai phon beuet beuet. Keumudian amai keu lhée nasyru. Doi gét tani. Tapi nyang ibeudôh, meunyoe salah-salah, kon nyan, ngon iéleumé nyan, kon amai, mong ibeudôh. Ka saingan ngon ureuëng laén. Ka ingin keujatuhan nyang laén. Maka Imam Al-Ghazali geupeugah, "Sebanyak apapun ilmu anda, sebelum selesai memperbaiki hati, semuanya akan binasa dan jadi kemungkaran." Hana ikhlas. Ureuëng peurunoe keu ureuëng nyang gohlom seuleusai niat nyang beutôi, akhlak nyang beutôi, nyan mu'inun 'alal maksiat. Tukang tulông maksiat. Reuncana tabi leumé untuk nyang amai, rupa jih kon pangkai untuk tamah mong peubeudôh dengki. Ini yang menjadi masalah. Tapeugah nyan hana utama. Rasulullah mantong neupeugah, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Lôn cit utama that, misi paléng utama, utammima makarimal akhlak. Maka lam hal nyoe keuh, persoalan-persoalan nyoe mulai dari diri sendiri, kemudian transfer kepada yang lain. Karena amai nyang paleng geuhon singoh lam timbangan di akhirat adalah akhlak yang baik. Akhlak yang berhubungan dengan Allah Ta'ala, juga akhlak di dalam pergaulan dan interaksi antar sesama. Untuk uji diri. Nyoe hal nyang paleng penting, teumpat menguji diri. Tanyoe nyang seumeubeuet-seumeubeuet, tapi tareumpok peutanyaan. Reumpok tapi peutanyaan ureuëng tanyong. Hai meunoe, bah ladôm na goe ureuëng na iéleumé, pi akhlak geuh brok goe. Pakon ilée hireuen geuh. Nyoe geutanyoe muphom hana hireuen geuh. Ilmu semata enggak akan memperbaiki kepribadian, mulai dari iman dan akhlak. Tetapi untuk tumbuh ahwal, ilmu ahwal, nyoe istilah tasawuf, yang na dalam hati, dia harus lewat riyadhah, tahzib, dan mujahadah. Adapun hanya timba ilmu, nyan meunyoe éh nan tok hanya untuk menyempurnakan nilai kecerdasan dan intelektualitas. Maka nyoe keuh, kadang-kadang, ilôn teuh lôn pike keudroe lôn, hai, tapi leubeh cukup deungon aneuk buku teuh peugah. Leubeh paih tapeubuet ureuëng gampông. Pakon, ureuëng gampông watée geunak beuet nyan keu reuncana seumeubeuet, reuncana amai. Yo ka, karena dia na surah An-Nasu Nau'ani. Manusia dua macam, alimun wa muta'allimun. Ureuëng alim saboh, muta'allim saboh. Jadi keupeue neubeuet untuk lôn seumeubeuet. Keupeue seumeubeuet? Hai mangat na ureuëng beuet, keupeue beuet lé ureuëng beuet untuk seumeubeuet lah. Akhir jih, tuwoe keu amai. Na ureuëng geuabeuet keuneuk amai, langsong geuamai. Tapi nyang gét beuna malée. Ha. Pertama, ta'allum, kemudian amal, keulhée baru ta'lim, an-nasyru. Maka nyoe keuh pakriban cara. Nyan nyang pertama. Nyang kedua, uroe nyoe tanyoe harus sadar bahwa ngon tapeugét dayah hana menjangkau seluruh lapisan umat. Nyang dijangkau lé dayah untuk tabi iéleumé nyan persen jih terbatas. Karena buet dayah nyan kon peurunoe ureuëng pajoh makanan, tapi peurunoe magun dan pajoh. Hai tapeurunoe phon lé awamé. Awamé tu meurunoe basa Arab. Nyan kon meurunoe magun nyan. Meunyoe meurunoe pajoh langsong na seumayang ju. Langsong keu ibadat ju. Nyan untuk atra nyan, nyan hana mandum. Ureuëng meunyoe ka ék lam dayah, aneuk miet meunyoe ka ék jak u dayah, nyan ka pilehan. Meusoe-soe aneuk miet ék idong dayah. Lheueh éh teulat beudôh awai. Óh lheueh nyan hana meu'en-meu'en meurawöh-rawöh lagée aneuk miet laén. Nyan ka meusoe-soe ék. Na ladôm ban tapeurasa dayah meu'ai mo. Meulikot iwoe yah, langsong iwoe jih. Atau jih likot. Hai itu. Dan nyoe ramé hana dijangkau. Oleh nyan hana dijangkau lé majlis taklim. Hana terjangkau lé balai pengajian. Kalon balai pengajian kleuet, ikalon majlis taklim pih kleuet, pulom dayah. Nyoe nyang kleuet-kleuet nyoe ci peuseuiet ya Abu Huda. Untuk peuseuiet ata kleuet-kleuet nyan, nyan payah meurunoe. Oh, meurunoe cara peuseuiet. Karena ka geupeugah lé Nabi, "Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, au muhibban." Mesti kamu itu pertama beualim. Kalau ndak alim, muta'allim, cari ilmu. Kalau memang tidak muta'allim, profesi kon jak meudagang, khusus jak mita malem, mustami', mau dengar, pat nyang na ileumèe geujak gak deungoe. Beutem deungoe. Oh, hana pat geudeungoe, muhibban, simpatisan, suka dia. Wala takun khamisa, jangan sampai kelompok yang kelima. Malem kon, jak mita ileumèe pih hana, geudeungoe pih han geutem, galak geupeugah. Nyan fatahlik binasa. Nyoe keulompok nyang keulima, padum persen? Nyang liar-liar. Nyang watèe tapareksa leupah bahaya, peureulèe in hana glah. Tanyoe teuka tabeuet, hana glah peureulèe in tauhid. Kiban huköm di akhirat? Khulud finnar, kan? Dan nyan sebuah kemungkaran besar. Wajib lakukan nahi mungkar. Maka Imam Al-Ghazali geupeugah di dalam bab kitab, "La yakhlul alim, la yakhlu taqa'udul alim fi baiti minal ismi." Ndak sunyi duduk seorang yang alim di rumahnya daripada dosa. Kalau ada di sekeliling, tahu di sekelilingnya ada orang yang masih jahil ilmu yang wajib, hana geuteupeue. Hana jeuet ibaca mahli, han that dosa geutanyoe nyan, tapeureulèe kifayah. Hana jeuet ihafai alfiyah, hana ramé ureueng meudosa. Tapi hana glah tauhid, hana glah ileumèe peureulèe in tasawuf dan fikah nyang ukuran fardhu ain. Coba kaji, siapa saja yang akan berdosa dengan kegagalan di sekeliling kita. Lôn kadang meupikeran sidroe lôn. Peue tanyoe nyoe nyang taseumeubeuet-seumeubeuet hidayah takot maghrur paji. Keuti hayeue that tanyoe, uroe malam seumeubeuet, peue seumeubeuet. Kitab mahli, sulfik, mantek dan sebagainya, bangga ileumèe ka tinggi-tinggi. Ileumèe peureulèe kifayah. Tapi hideh na nyang gohlom glah peureulèe in hana soe teupeureumeun. Laloe ngon peureulèe kifayah teubiarkan peureulèe in, nyan tiban kira-kira. Laloe cok pasang bajèe jat, tapi tuwoe sôk luweue. Kiban kira-kira. Jai jat na deupeu na luweue tan. Jeuet keu buet. Nyoe soe nyang cok peran untuk cok luweue supaya lagak watèe tapeusôk jai? Huda, Huda, coba kaji itu. Nyan hase tapeubeuet tabuka kitab keu ureuëng nyan Bajuri, hai jipeudeungoe. Tiga ijak langsung hai jak lé, pakon han jak lé, roh hana kuteupeue lé peue peugah. Ikan nyan cen hana geuturi. Ita yo tatah kek ikeu nyan. Ikan nyan peureulée beuglah doa seumayang, beuglah tauhid, beusah iman. Tapeubuet beumeujeuem-jeuem, nyan leusigoe geupeurasa geutanda han geujak lé. Jangankan beuet meujeuem-jeuem, ureuëng teungku imum mantong panyang geubaca ayat geutanda han geuikot lé. Dan teungku imum nyan leupah panyang baca ayat nyan jadi akhirnya. Ha, sai roh ikot teungku nyan, sai ka panyang baca ayat, ikot nyan ngon pepek latih likot ayat panyang, ayat panyang, ayat panyang. Tak jelas. Ada buku, buku ikot bedoh, buku tupu bedoh ada jadi. Kejap tak tu ureuëng mayang tarawih geupinah, geupiléh paling bagah. Kalau paling bagah keunong mita. Ini yang menjadi masalah. Maka lheueh tamikir-pikir uroe nyoe. Ha. Di dalam setiap desa umat Islam, padum persen lam saboh gampông gagal ileumé peureulée? Itu siapa saja yang berdosa? Han tadijeuet kheun. Sang siteungoh gagal, takot leubeh. Lôn na pernah lôn kaji-kaji. Lôn kaji-kaji seumeujid ureuëng jak u Jumaat. Nyang jak bak Jumaat. Meunyoe ureuëng, meunyoe bak Jumaat hana ijak, nyan seumayang laén ka pasti tan. Até taeu seumeujid, taeu teuk gampông Taslim, taeu teuk DPT. Ya, dah DPT, daftar pemilih tetap. Hai ka balek ka wajéb seumayang. Lheueh takoh ureuëng inong tinggai ureuëng agam. Watée tabileueng, han trok 30% hadir keu meuseujid. Nyang laén ho. Nyan tanda dakwah ndak tersampaikan ke mereka, yang membuat mereka jadi orang salat. Nyoe na masalah. Peurtama ilée masalah, watée tapareksa ureuëng-ureuëng hana jak u meuseujid nyan, meunyoe sikula SD na jak, malah SMP na, malah SMA pih na. 6 thon bak SD, 3 thon bak SMP, 9 thon, 3 thon di SMA, tetapi ndak menjadi orang yang salah. Apa yang diajarkan di sana? Nyan pareksa lom. Nyang peurunoe aneuk miet nyan peue agama ureuëng Islam. Nyang geupeurunoe aneuk ureuëng Islam. Keupala dinas soe? Ureuëng Islam. Nanggroe nyang geuudeb, nanggroe syariat Islam. Ini kenapa? Meunyoe ijak dum nyang ijak sikula, ijak u dayah, jangankan lam bilék, lam lampôh alot. Talak lam lampôh lagée tatumpok eungkot surée han lé di. Ini PR. Nyan kegagalan mantong. Ci kaji lihat siapa-siapa yang bertanggung jawab. Mulai dari orang tuanya, pemimpin dalam desa, orang yang tahu jirannya. Nyoe nyang menjadi masalah. Maka hal nyoe keuh uroe nyoe, huda nyang na di Matangkuli menjadi pasukan inti untuk memerangi kejahilan fardu ain walau butuh waktu. Supaya ureuëng seumeubeuet peureulée kifayah jih beuna pahala, karena nyang persoalan fardu ain na soe jaga, na soe tangani. Karena gagal fardu ain nyang hana soe tangani, persis lagée manyét hana soe seumanoe. Mandum teumeudosa. Seandai jih bak sikula nyang na lam nanggroe syariat nyoe, seulabus jih lagée konsep Islam, gadôh dosa geutanyoe mandum. Tapi peue tapeugah? Hari ini, umat Islam berada di zaman demokrasi, di mana umat Islam kehilangan pemimpin Islamnya. Mulai pemimpin Islam dalam rumah tangga. Kepala rumah tangga bukan pemimpin Islam di rumah tangga. Orientasi udeb rumoh tangga hanya materi. Hana udeb bahwa itu pemimpin yang bertugas, "Qu anfusakum wa ahlikum nara," hendak tersampaikan. Sidroe ureuëng nyang na aneuk inong geuh, geupeuleueh, geujok bak lakoe geupimpin, tapi kon geupiléh keu peumimpin aneuk geuh peumimpin Islam. Nyang na phon ilée geutanyong, "Pat keureuja?" Umpeuen saja lah boleh. Bék sampai deuk aneuk lôn. Bék sampai kalah peunampilan aneuk lôn ngon aneuk ureuëng laén. Idéh peugah fasfar bizatid din, agama yang utama, tapi ndak materi yang paling utama. Sehingga sidroe tuan, nyoe na meulintée geupadit boh, nyang paleng gasien nyan hana yum, walaupun teungku seumeubeuet keudeh. Ada cai keu, ada cai, ada cai. Ban lôn leupah, nyan meulintée lôn. Tanyong soe lé nyan, meulintée lôn. Yue jih hana péng, yue peugah. Paham ke? Itu petanda kegagalan mendakwahkan bagaimana membangun rumah tangga Islam bagi muslim. Mungkin tanyoe tuwoe tapeugah ata nyan lam khutbah, tuwoe tasampaikan ata nyan lam majlis taklim. Nyang na, nyang tabahai ata nyang rutin-rutin. Asai trok puasa bahai bak taraweh. Watée karab uroe raya bahai fitrah. Ya. Ya, ina kira akhir, oh, tu keu ata nyan lom, hana selesai-selesai. Itamong puasa bahai ata nyan lom. Nyang hana idéh pat meucén gohlom turi, tuwoe mbah. Kiban cara. Maka harus bangkit perang kejahilan, tapi bék muprang cuma ngon seumangat, tapi ndak ada strateginya. Maka setelah tatimang-timang, uroe nyoe Huda peugét program training kader dakwah untuk anak-anak muda desa, mulai dari fardu ain, sadar fardu ain, dan sadar untuk hal-hal yang berkaitan dengan kemaslahatan masa depan hidup di dunia. Makanya nyang peureulée. Nyang siit-siit jih hana payah Huda tadi, ka ijak keudroe Huda. Nyang ka geujak keudroe majlis taklim, ya, hana payah tadi. Nyoe tugaih, ha, menjadi makhluk-makhluk penjinak. Ha, nyang kliek-kliek nyan cit peusiit. Kadang siit ngon beuleu tabi mi, bi mi mi. Jih ngon peusiit, peusiit jih, ie kupi, ie kupi bi. Nabi watée geudakwah kon geuandal cara geudat. Na gandal gét. Ureuëng Badui tamong Islam kon ngon kagum luwah iéleumé Nabi. Hai troh deungoe iéleumé jih. Tapi watée trok bak Nabi geulayani leupah gét, leupah mulia jih. Dudoe tamong gampông Iroh na kuteumé ureuëng nyan. Leupah gét ureuëng. Nyoe ka jeuet tamong Islam mandum. Horot, rega kai. Meunyoe gak peugah iéleumé Nabi nyang geuteumé lewat pangkat nubuah, hai tu'oh, sabab nyang tu'oh carông ureuëng bak ureuëng carông, bak ureuëng bangai nyang tu'oh carông ureuëng. Hai tu'oh hanjeuet bahasa Inggris, pat tu'oh ureuëng carông bahasa Inggris ngon na buku nyang peugah, hai na teupeue carông ju. Ya kan? Maka uroe nyoe gampang dihancurkan Islam karena muslimnya yang tidak mencerminkan kebaikan. Ureuëng ikalon Islam hai tu'oh ukur rot iéleumé, tapi ikalon rot perilaku dan penampilan. Sehingga gampang musuh Islam menghancurkan Islam lewat perilaku muslim, bukan lewat Islam. Makanya yang menjadi masalah PR. Mungkin malam nyoe pane mungkin panyang that tapeugah haba. Pokok jih nyan keu bahan seumiké. Nyan tugaih. Duek seumiké. Nyang hana muphom teumanyong, nyang bék lé hana muphom hana tanyong lom. Seungab. Nabi pakon sukses karena mampu soe ureuëng nyang meuiman, soe ureuëng nyang tamong Islam menjadi pejuang Islam untuk dirinya dan untuk orang lain. Tanyoe uroe nyoe deuek keu ureuëng Islam faktor kebetulan. Mak Islam, yah Islam, ka keu Islam nyan. Tetapi ilmu Islam tak tersampaikan. Lam Al-Quran, Allah geupeurintah, "Wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin." Kalau kamu orang beriman, tawakallah kepada Allah. Tawakal nyan kon cuma pengetahuan, tawakal adalah sifat hati. Nyan na terbangun. Ureuëng nyoe, aneuëk nyoe, siapa pun manusia akan dihadapi kehidupan. Dia akan tergoda dengan keindahan-keindahan dunia, tetapi tidak terbangun sifat zuhud, tidak cinta dunia. Dia akan berhadapan dengan bermacam takdir dan tantangan dalam kehidupan, sehingga hana siap dengan terbangun sifat rida qada qadar. Dua hal yang paling utama yang peureulée geubangun, geupeurjuang lé Nabi adalah sabar dan syukur. Tetapi nampak umat Islam sekarang sabar tidak, bersyukur tidak. Meunyoe jeuet keu peurumoh menjadi masalah bagi suami karena ndak sabar dan ndak bersyukur. Kebaikan suami nggak dianggap, bebannya dikeluhkan. Meunan cit nyang jeuet keu agam, ndak bersabar, ndak bersyukur di ateueh kebaikan pasangan. Akhirnya terjadilah dekadensi rumah tangga, kehancuran rumah tangga karena gagal dakwah Islam di sana. Alasan materi nyan dudoe. Alasan nyoe, alasan jih nyoe dudoe. Watée tapeuriksa, krisis kesabaran dan krisis sifat syukur yang dalam dada. Ndak serius. Kapan mereka bisa bahagia? Padahal Islam itu solusi. Tetapi hana serius. Bahagia tantang ngon materi, ngon penampilan. Sehingga takalon untuk rumah tangga ureuëng nyoe, pajan baru bahagia apabila sesuai ngon hayalan watée ikalon artis. Di droe ku lagée nyan bah bahagia. Hantom pernah ikalon lheueh meukawen hana trép ka iteumaleuek nyang hana ikalon. dari Islam. Padahai nyoe tateupeue, kalau sudah masuk ke rumah tangga, siapa pun wajib tahu ilmu Islam tentang rumah tangga. Peue uroe nyoe na meunan ureuëng Islam. Watée sidroe aneuëk ka ijak meukat, jih wajéb jiteupeue iéleumé syariat teuntang meukat. Kon cuma jitu'oh bloe 10, peubloe 15. Toh sah, toh batal, toh halal, toh haram. Peue na lagée nyan budaya. Kenapa begini umat Islam? Ada dakwah yang tidak tersampaikan dalam bidang kehidupan. Akhirnya umat Islam punya perilaku menghalalkan segala cara seperti Machiavelli yang aliran dari Yahudi, dari non-Muslim. Mandum fenomena nyoe adalah kegagalan dakwah. Kadang geutanyoe dakwah tapeuseumpit makna, teumeusém mulod. Teumeusém mulod. Dakwah peugét podium, peugét mulod, beuleu lagu. Akhirnya, itu bukan dakwah, tapi seremonial. Seremonial, tetapi lambang jih agama. Lheueh peugét dakwah mulod ngon sigohlom, saban. Meunyoe meulasah barokon jamaah 10 droe, han tamah keu 11. Maka nyoe keuh persoalan-persoalan. Maka mengorganisir diri. Apa yang kita organisir? Organisir pola pikir umat dan organisir sikap dan perilaku umat dalam menjalani kehidupan dunia. Maka untuk mulai, dua mana, mari tanyoe tasasar desa-desa nyan dengan peugét training kader dakwah dengan polanya sendiri, supaya jih leubeh udeb dan menarik, dan selalu kekurangan jih tasempurnakan. Karena tanyoe tateupeue, seluruh aneuk muda ada desanya, dan seluruh desa ada anak mudanya. Jangan biarkan mereka dalam kejahilan. Belajar mencari formula untuk solusi bagi mereka. Maka coba ngon ata nyang kana, ayo, beuserius. Watée ka seuiek, ya, nyoe pun ka tapeuiek. Karena ka lheueh teucoba peugét idéh pat laén nyang kleuet-kleuet nyan. Dudoe phon beusadar jih rupa jih peunteng tauhid nyan. Peunteng nyan, kok bahaya lagak. Watée ka jiteupeue peunteng nyan, baru jipike kiban cara ilée nyoe. Pakat jubeuet sampai keurôi-rôi. Nyan barokon meunyoe i dayah cot ôn punyueng. Dudoe ka itamong-tamong u dayah, nyan tanda ka seuiek. Tapi nyoe tayue beuet hai tem seuiek. Tapi hana peue nyang seuiek lé mantong. Muhibban. Jih sikureueng-kureueng ka ék tatarek keu lé dari halikan menjadi muhibban dulu. Dari muhibban tarek jih menjadi mustami'an. Jeuet keu mustami'. Kalau sudah mustami', sudah ada harapan menjadi muta'alim. Kalau sudah muta'alim, baru ada harapan menjadi alim. Mulai dari paling bawah. Kan jeuet meunan? Ha. Dan meunyoe ikhlas, nyan keuh perjuangan. Perjuangan Islam. Karena Nabi ka geupeugah, "Wa bil ilmi hayatul Islam." Untuk hidup Islam, ilmu harus tersampaikan. Ha. Karena beutateupeue lé tanyoe, ureuëng Islam nyan baru hase tatangani apabila kembali ke Islam. Uroe nyoe geutanyoe beutateupeue peumimpin desa nyoe kon hasé jak sikula keuchik. Hana. Asai beujeuet keu keuchik, payah jak sikula keuchik. Hana sikula keuchik. Soe nyang piléh? Hana reuncana lagée nyan jeuet keu keuchik. Maka hana mandum mampu memberi solusi bagi yang dipimpin. Maka Huda hadir mencari formula, sehingga beruntung bagi pemimpin desa bisa memberi solusi untuk generasi-generasi Islam. Tanyoe tabantu. Kalau dia pribadi, beruntung untuk pribadinya. Kalau meunyoe aneuëk nyan jih bagian dari saboh rumoh tangga, beruntung untuk rumoh tangganya. Na solusi. Teukeudi jih jeuet keu kepala rumoh tangga akan beruntung. Keu peumimpin rumoh tangga. Ha. Meunyoe jisingoh jeuet keu peumimpin, maka akan menjadi pemimpin yang baik. Sehingga peue nyang talakukan lé geutanyoe kon untuk droe teuh. Droe teuh ka na maté uroe teuh. Tetapi takeubahlah generasi yang baik ke depan lebih baik dari kita lewat kebijakan-kebijakan generasi tua. Karena sidroe aneuk sukses hana lepas dari kebijakan orang tua. Generasi awal adalah tim yang bisa mensukseskan atau menggagalkan generasi dudoe. Salah geucok kebijakan lé generasi awai, malapetaka keu generasi dudoe. Menderita tanyoe uroe nyoe, meunyoe tapeugah menderita, hana lepas dari salah cok kebijakan ureuëng awai. Sehingga tanyoe jeuet lagée keunong keunong tujoh, hana meuhompu. Tapeugah jameun salah cok kebijakan. Karena ayah dan ibu itu tim ses bagi anak. Karena perintah oleh Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Selamatkan dirimu, selamatkan keluargamu dari api neraka. Artinya apa? Tanggung jawab bagaimana dirimu dan keluargamu itu jadi penghuni syurga, itu tugas kamu. Sukses ke syurga karena paih ketua tim saya. Meunyoe ketua tim hana beres, gagal teubi-teubi, padahai dah tim ses hana beres. Maka gagal. Kenapa istri masuk syurga? Karena pemimpinnya beres. Beres. Tinggal di Iran pakon, lé trok syurga, Iran paih lakoe. Cuma pagan bareh, baru sukses tim apabila yang dipimpin itu layak untuk dipimpin. Beuna ileumèe cit. Peurumoh tungang hana ileumèe, nyan gagal peumimpin beuh. Adak beucarông that jeuet meunyoe lheueh jahé hana ileumèe tungang, nyan gadôh carông teuneuk. Jeuet tapeucarông droe teuh ngon ureuëng carông. Pi ngon ureuëng tungang, hana peucarông droe teuh. Lagèe tameulagu bak ureuëng klo, han teu'oh göt lagu lagèe. Lagak that tameulagu, nyang deungoe klo, teutap ada lagak. Meunan sipai that naseuhat, nyang deungoe tungang. Nyan keuh, ada nyang hampa je, hana göt, na göt lagu hana. Lagèe cerita jameun tanyoe jak SD keunan tuha-tuha, keunan buku geunta jameun. Nya kan? Hai geunta na ureuëng jak piasan. Mupakat lhèe geucapiek sidroe, buta sidroe, klo sidroe. Keu pakat jak bak piasan, mantong iteup nyang seurungkeng jameun. Belom na listrik. Ka jak dua, trok keudeh geujak, aju meuduek dideh. Ya, geukomentar dari luar, menurut droe kiban piasan malam nyoe bereh? Kheun ureuëng buta, bereh. Kok lagak lagu. Tapi hana bereh. Lampu hana hu. Hana hu lampu, bukan buta, bukan hana hu lampu. Tu ureuëng klo nyan salah. Salah droen peugah, pane beutôi, nyang ka salah peugah. Bereh ahu lampu. Bereh lampu. Cuma pane nyang na salah bacut, hana su sapu. Iya klo geupeugah dak su sapu, pahai droe geuh klo. Meunan si ureuëng tungang, han teu'oh göt naseuhat, han teu'oh teurimong naseuhat. Han teu'oh teurimong ileumèe, nyang beutôi nyang teutuan ngon nafsu geupeugah. Ié ureuëng capiek meunan cit geupeusalah mandua. Nyang mandua keuh salah. Kiban hana su, bit raya su, paih lagak su, kiban hana lampu, ko trang lampu. Nyang na salah beuôt, tanong hana tarek. Ya, aki, geuh bacut siblah, bayar siblah. Ka geupeugah salah tanong hana tarek. Meunan lah ureuëng jahé, nyang salah sabe goe nyan. Droe hana geusadari salah. Nyan ban kira-kira. Jadi walaupun tapeugah sira khem-khem pi bi-bi. Serius nyoe. Adak teujak jih tabeudôh keunoe serius. Beubeutôi. Ci sigoe beudeb sigoe kali nyoe. Uda nyan bék jeuet keu broh, bék jeuet keu sampah. Sesuatu yang tidak ada manfaat itu sampah namanya. Ya, ka jeuet nyan. Nyoe mantong ka mada ka jeuet teutôp yue. Wallahu a'lam bishawab. Ilaihi.